Tere! Tere! Täna räägime märtsikuu ühistulehest. Kuidas sulle leht meeldis? Mulle meeldis see, et oli erinevaid lugusid just erinevatest asjadest ja mulle meeldivad alati vahvad pildid ka. Aga sulle, mis mulje sulle? Ja mulle ka meeldis, et üldmine on väga positiivne, lootustandav ja uuenduslik. Et selles mõttes, et lugu lihtne kodumaal. Et kui me kõik teame, kui kallis on ehitamine ja maja saavad ainult lubada endale need, kes võtavad suure pangalaenu, siis siin on räägitud sellest, kuidas on võimalik ehitada lihtsaid, soodsaid ja kvaliteetseid maju. Et näiteks siis, kus 8,5 kuni 11 meetrise välismõõtudega maamaja hind võiks mahtuda 30 kuni 40 000 euro piiresse. Et üldsegi, siin ma tahaks seda öelda, et tegelikult me ei peaks üldse mõtlema sellest, et kuidas palkasid tõsta, vaid et sellest, et kuidas elamiskulusid madalamaks saada. Ja selle looga on seotud ka üks järgmine lugu, et ühistulistest asumitest. Et kui me nüüd mõtleme, et noored saavad endale lubada selle maamaja, siis see on nende jaoks taskukohane. Ja siis, kui noored kogunevad teatud maapiirkonda ja moodustavad sellise kogukonna seal, et kuidas siis on tegelikult teatud eluasju palju lihtsam korraldada. Et näiteks keegi seal koha peal avab oma lasteaia, keegi teeb oma kaupluse, keegi kasvatab kartulit. Et selline nagu üheskoos on alati lihtsam. Jah, samas igaüks saab teha just seda, mis talle nagu endale meeldib või sobib või mis on temale. Jah. Sulle vist meeldis see kultuuriteemaline lugu? Jaa, mulle meeldis mõtteid eestlusest, Eesti kultuurist ja eestlaste rollist Euroopa kultuuris, mis siis pani rõhku sellele, et ennekõike võiks mõelda sellele, kes on eestlane või mis on Eesti traditsioonid ja mitte võrrelda ennast võib-olla nii palju teistega või tahta olla mingi teine. Et alustame sellest, kes meie oleme ja siis saame me minna sinna, et mis roll on meil Euroopas eestlastele. See oli vahva. Jah, kõik sinu. Ja siin on ka lugu ainult täiskasvanutele, mida saab igaüks ise lugeda. Kas sul jäi ka mõni kuulutus silma? Jaa, vaatasin, siin on selline vahva rõugikene, kus on siis erinevaid kuulutusi ja mis ma ise nägin on 2 korterikuulutust Tartus, sest mul sõbranna on just nagu uue korteri otsingul ja mis veel oli, on sõidukite tellimine kõigist Euroopa Liidu riikidest, et siis ostuabi, konsultatsioonid, hindamine ja ka teine, mis on Eesti masinaühistu, suurema või väiksema masina või auto saate rentida Eesti masinaühistust. Ehk siis alati ei peagi ostma, sest tahad näiteks kolida, rendid endale lihtsalt suure bussi ja kolid ka muude korterisse ära. Et siit nagu selline mõte. Ja siin samas kuulutuses on ka kirjas, et tehakse heakorratöid. Kui kellegi on vaja näiteks muruniit ja ise seasta mingil põhjusel teha, siis ka Eesti masinaühistu saab appi tulla. Ja mulle meeldis ka vabaduse teemaline lugu. Ja see mõte siis, et vabadus on midagi sellist, mida me ise loome põhimõtteliselt. Et kui ja vabadus me saame siis luua nii, et me ei jaga ennast mingitesse gruppidesse. Et me ei jagune feministideks ja veganiteks ja teisteks, vaid me oleme ühed eestlased. Et siis on võimalik midagi üheskoos muuta ja ära teha. Et ei lahterda, ei sildista, vaid aksepteerime ja toetame. Just. Head lehelugemist teile. Ja kena kevadet. Kohtumiseni.